Tolış Kiye. Tolış, Tolışa Mahuada Jiye. Qalay qadima yola sivizasiya malik. Rişaş ve nığıla dominant milleti. Tolış, ışta hestemoni, tarixada dışta gıryati, dışta merdiyeti nışın duaşı. De ehtiromi, istomi imine qabul karda milletuna da qılayniyan toluşun ba. Əvəki, toluşa məholada məçitun, tabun veyi. Toluşa zavun. Toluşun inə zavun, toluşa zavuni. Zavuna da toluşun diyandı qapşeyda. Dönyo, müxtəlif kişvaruna da, jiyat oluşun iqla zıvın isti. Əvi, virtual aləmədə deyəndi inə zıvına da, dönyo har vrako de hostuni mijogati zınədə. Toluşa zıvın Hind Avropa zıvının arada ironi zıvının xeyzuni qılay fərdi. Toluşa əlifba avesta babuan, ısatnə devrədə latini əlifbako oku doyda. Toluşa məhul. Toluşun əcdod qadisiyon, Toluşa məhul adı Barzabanduna da ısadan manda mağaruna da jiyə. Fransa Kuba Anıvırş Aleksandr Duma Toluşa məhuluma, Toluşa məhuli illəti yaxadışda əsaruna da nəvştaşı. Davarda suna da likədə arxoloji kumbarda Fransa Kuba arxologun liki arxoloji vəşt vutaşını. Toluşa məhula da arxoloji peskandı nəticədə Oşkuba nekropolun, tüncənizun, qılıcun, iyancu silahın aynışı doyda həm sübut qardaki Toluşun ışta məhuli aburge millətin. Etnograf, tarixəzın, brezin mutəcə ki, Toluşa məhula da jəyin sonun və qədim xalqin, yəni qədimə midiyavujin. Qədimə məhuli sahib Kadisyon, fərd toluşun bana ışta əcdodun dışta mərdiyyəti, zəhmətə qaşı, canqoniyyəti hecu navadan. Toluşa məhuli təbiyyət. Toluşa məhulada şüləun, honiyon və ziyodi. Toluşa məhuli bumi, meteoroloji şərait nodirə rəsum pürüsünə qadiri. Toluşa məhuli vəşti ipuan votidən. Sakışt. Jimoni aniyan reçimkarda çiyonada qılayni ve təəssüf ki madiyyati, yani pule. Açı qoran insonun co mamlakatunada, kişvarunada kukardışıda. Əvi ki, toluşa mahulada təyəkavun veyi. Toluşun kukardı qora dönyo müxtəlif kişvarun pevruba. Toluşun ən vəjiyə kişvarın Azərbaycan, İran, Orsiyyət, Qazaxstanı. Avropa kişvarına da jiyyət oluşun hələ vohtanim o. Amma interneti devir, dönyü toluşun ikardı bəzni. İnterneti Mars, hədni. Har vrako cəmbi, ışta zıvani, ışta fərhəngi əniyən ümiti başta oqardı və ya qonni. Əsas əvi ki, ha toluş başta rəqlişə hürmət buna. Işta kibemoni, ışta toluşiyyəti yodu beni kur.